Hola, me llamo Renato y hoy voy a armar mi segundo Lego de Marvel Superhéroes. Como lo pueden ver, acá está. Se ve bien chulo. Acá podemos abrir esto. Como ven acá, podemos ver las cajas, que vienen dos cajas acá. Acá viene el manual de cada uno de los personajes. Y acá viene una capa. Hoy vamos a empezar a hacer el Lego. Vamos a empezar primero con este personaje. Acá viene... ¡Wow! Miren lo genial que viene. Genial. Acá está. Este Lego lo tengo de set. Ahí está Hulk, Iron Man. Miren. Hulk y Hulk. Después vamos a armar esto. Vale. Como pueden ver, acá tenemos la bolsa más pequeña que hay. La vamos a abrir. ¡Buf! Acá está la primera bolsa. Acá podemos tener la bolsa más grande del servidor. La podemos abrir. Acá está nuestra segunda bolsa. Sale. Bueno, acá tenemos todas las piezas armadas. Desde acá las puedo ver. Acá. Primero vamos a continuar con este set. Acá pueden ver el manual. Acá. Primero continuamos con el auto. Acá tenemos esta parte. Necesitamos una de esta partecita del bloque. Segundo, necesitamos una